Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalarai Media News Group or membaran, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái bála asó buli yore. Añí yáttú uggwá video clip ainní, 1 minute 33 second. Moggor fua Mok, Thomiya nang itará to bekkúne sinor. Íte nizor koumore ekkán tosolli faibolla, koume mane itminan óibolla buli yore online or maze aiyore hotá yián hoódde. Íte ki hoódde? Añárar bafdada dinna dec, añára ziín añára hárai felaiyí, yián dec yián añárar átor maze añárattú aá foribó. Ze hono torikale, ze hono torikale añárattú dec yián añárar átor maze aá foribó. Añárattú kucíc gorí ana foribó. Héçe uite, añárar ducmon ókkole kanun endilla banai der, ondilla banai der, engore engore rasta, hín ikká añára zani faijjum. Ikká zodi zaite óile añára rasta zibá bái zair, íba añára hárai felaiyum. Añárattú añárar ziín hók, añárar dec añára hárai felai de, añárattú zeén gorí fari, zendilla torikale fari, añára dec añára loiyum de. Ítar koumore íte tosolli de deri uggwá hotá. Lekin íte hálek hotá uáno zane. Aijja óite kiyamot foijjonto íte zodi kucíc goríyo, Arkanore Mogor dec honodin banai no faribó de yián te zane. Zainle yó ítar koumore íte ki hoó sóo. Añára no hoijjum ar no hoór. Buijjó né? Edún kutta morfá moredde aijja háilla hóbor no fúinno. Buijjó né? Sang sang. Tarár gátor maze tarár mariyóre uottú, hábar jás bom mari dómon gorai diyé de aijja fúinno hóbor. Buijjó né? Onorá hári de asé Naka Ganga, zibá, military training gáñthi asé, híbar kobza goittó giyé de. Fúinno zano ni? Añí hoto nai, torjoma gorí di. Te íte nize yó zane. Tar ganda sópon ín honodin fura no óibo. Tar baade tar koumore tattú ki hoó fore? Iya hoó de endilla hoó fore. Zeén gorí fari añárattú dec hásil gora foribó. Te hotá hoitám saidde ki zano né, mor bái? Añára Rohingya koum Borma azadi faiyé lóti. No goró de hono siyasot nai, no goró de hono thonai nai, no goró de hono nai nai. Onorá cúru óite aijja foijjonto só. Hoto hoto powerful tonzim ókkol Arkanor zominottu guzori giyé de, hono uggwá Rohingyar hátiyar dóijje de tonzime adde, siyasi paháçor maze diplomasi loi duñredde, siyasotor paháçor murubbi ókkol. Ze hono uggwá murubbi koumor muúntu aiyóre endilla ekkán hotá hoiyé de asé né? Hone ki dahái faribá né? Íte Arkanore Mogor dec banai no fari de, ítar koume no zainle íte zane. Honodin sópon yián fura no óibo. Tar baade íte koumore ki hoó dóijje? Koumore tosolli lla buli ítattú hoó foribó. Zendilla óibo goi. Lekin Rohingya koumor hono uggwá tonzime Rohingya koume dile tosolli faban. Añáráre genocide goijjé, añárar hók hári loi felaiyé, añárar zomin hári loi felaiyé, añárar dec añára zeén gorí fari eén gorí loiyum de. Endilla hone ki hoiyé de asé né? Illa bagor fua bag Arkanor zominor maze asé de Háfez Ataullah sáb baade. Alhamdulillah, mozid Allah íbare toufik douk. Íba ezzon baade. Íba goto háilla foóru space diyé de onorá fúinno. Rohingya ekzon baki táile uddúa Arkanor zominor hók, Rohingyar hók añára loi zaiyum. Añára zulumor mukabela gorí zaiyum. Mozid Allah toufik douk, mashallah. Tóile íba ezzon baade, e duggún endilla endilla powerful tonzimor, tonzim ókkol guzori giyé de Arkanor zominottú hono uggwá tonzimor murubbiye endilla gorí hoiyé de asé né? Aijja tumi engan nenga asé, háilla finna uçiyóre íte hoi kiyólla fare? Íte hoi kiyólla fare? Mor bái ain, añára musolman ói, añára kolmawala ói, añára duniyar adde ahérator bekkún zani baade yó, añára ekkán añárar, yani zomin, añárar ekkán dec. Aijja añárare engorí British ókkole de azi e Moge Bormaye haçi genocide gorí loraiyé de, duñraiyé de, engorí inor bodola loibolla añárattú kolmaye ki hoiyé, Kurane ki hoiyé, hádise ki hoiyé, Allar nobi ki goijjé, Allaye ki amor goijjé Allar nobir uore. Zinis inore añárattú study gorí baade, añárattú torika híba loi nizor hókolla hámaká juddo jihad gorá no foribó, tai hoó zaibe. Añárattú kolmawala, in de bidini ókkol, tará uddúa ki hoór fúno. Buijjó né? Lekin afsus, hono uggwá Rohingyar koumor murubbiye endilla hoiyé de nai. Ehón ziba Allaye añárare diyé, Arkanor bútore bagor fua bag, Allaye íbare hefazot gorouk, mozid Allaye íbare toufik douk. Incállah biiznillah, fura Rohingya koume añára ítarar loi letri gorí, añárar hók añára loi zaiyum de, ekzon Rohingya baki táile uddúa. Arkanor zominor maze báca Mok ín añárar kiyá no diyum. Mok uún tái faribó de. Añárar fúañti beci deri óite zomana zomana foijjonto guzori, fúañti accílam de Mok. Ín añárar fúañti tái faribó de, añára ítarar kessú no goijjum. Lekin Mog ziíne baáttu góliyóre Arkanore Mogor dec banaibálla sar, sóppon yían añára honó dinó fura óito nodiyúm. Incálla biiznillah. Añárar hók añára zeén gorí añára loi zaiyum. Yían añárar Rohingyar wada, incálla biiznillah. Allah yían añáre kamiyab gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.